Oficina del sheriff. Gracias a Dios, sheriff. Sheriff Sarah Bricker. ¿Y usted es? Soy Alan Wake. Escúcheme, hemos tenido un accidente. Mi mujer Alice ha desaparecido. Cálmese, señor Wake. Nos alojamos en una cabaña en la isla de Cauldron Lake. No hay ninguna isla en Cauldron Lake desde la gran erupción de los años 70. Por favor, venga conmigo, la llevaré. Parece que se ha llevado un buen golpe en la cabeza. ¿Se encuentra bien? Escuche. Vamos a aclarar esto. Por favor, suba al coche. Iremos al lago y luego a la comisaría, ¿vale? Señor Wake, ¿ha visto a Stucky, el dueño de todo esto? Caí en la cuenta de que no podía contarle lo ocurrido en el bosque. No me habría creído y no me hubiera ayudado a buscar a Alice. Candy-colored clown, they call the Sandman, tiptoes to my room every night. And just to sprinkle stardust and to whisper, go to sleep, everything is all right. I close my eyes, then I drift away into magic night. I softly say a silent prayer, like dreamers do. Then I fall asleep to dream my dreams of you. In dreams I walk. Anteriormente en Alan Wake. Llegué a Bright Falls con mi mujer, Alice. Gracias por venir aquí conmigo. Pensé que aquí podrías escribir. ¡No quiero oírlo comer, Alice! Ahora ha desaparecido. ¡Alice! ¡Alice! Desperté en un coche accidentado. Tengo una semana en blanco. Me atacaron hombres de sombra surgidos de una pesadilla. La sheriff me llevó al lago donde nos habíamos alojado. La cabaña había desaparecido. Cariño, ya he llegado. ¡Hacía un tiempo de perros! ¡Tómate un café! ¡Entrarás en calor!